Un líder revolucionario africano. Dale like al vivo, deja tu comentario. De África. Y lo citaba diciendo que Cabral aseguraba que las revoluciones comienzan por lo afectivo, no por lo intelectual. Me pareció de verdad una síntesis maravillosa. Las revoluciones comienzan por lo afectivo, no por lo intelectual. Dale like al vivo, deja tu comentario, suscríbete al canal. 71%